Iawn, mi ddechrau fo. Di, dwi'n chael lawr fyna. Yr arglwydd anw. Reit. Os geith yma'n wylo un anid? Ddim byd ar fath. Ond cywch eich gadam newyliad. Reit. What's up? Oh, boy. Come on, clach. Wel, diawl, ti di cael codwm, di? Ydy i fod os nicws. O, diar, na chdi, ti'n iawn wan. Tiwch eich yna wyl flaen dwad wan. A ti pwys ar y risa wan. Dal y fynd, o. A fe hwn de? A chi dau? A fe na drws? A, ta reit, cyrraedd i mlaen. Na, Jan. Dwi'n mynd. Beth yw ti hwn? Hei, dau gael problem dwi'n na? Problem? Dwi'n rhaid ni'n sy'n gadael chi, boys. Mae'r rhain yn gallu cnoi, ond yw'r rhain yn wenwynig wedi? Nag, dwi ddim yn wenwynig, dim ond eich gwasgu chi farwolaeth maen nhw. Iawn? Cadwch y pen ar... Dwch o weld y pen arall i fi, fe? Rhaid o. Mae tafod, de, cha? Oes, Lew chi'n gweithredu nawr ar... A tan o'r oeddwn ni'n gweithredu. Yn y part ôl? Ia, dwi'n torri miw yna, a tan anesthetig, a wedyn tynnu'r nadrodd bach allan. O chanir feddi, oeddi chi'n mynd i allu roi di nôl ar byd neu os eisiau rwy'n i'w achro di nôl? Na chi darlun brydferth yn defe. Ela chi feddwl am Garddeden, so chi'n feddwl? Ydi. Se lot o reina yn Garddeden, so ni'n lwco fynd ar chwaith. Pai, ma... Bonjour. Complications. Sorry, boy. Why, boys? Ar y par sy'n sbwddio wedyn. Mae i stilo fyny chan wrthweth ni wedyn, wyth? Dim dim. Os e lawr yn gwylo'r ardd o'n i'n marling. Ie, chi lawr. Chana. Down in back. Down you in back. Hey!